АллахӀан бу хастам. Хьан мостагӀа долу шайтӀа даиман хьо юхаваккха гӀерташ хуьлу, ахь еш йолу Ӏамал йохорхьама. Ахь Ӏибадат далале догӀу иза, хьуна и даздеш. Хьо Ӏамал еш волуш догӀий васвас до цо хьо вохорхьама. Хьо Ӏамална ваьллачу догӀий къобал ца дина хьуна хьан и олий дог догӀадо цо. Тергал ма де шайтӀано деш долу васвас оцу муьрешкахь. Масалан, цуьнан болх муха бу хьажалахь: ламаз ийци ахь, я тӀаваф ди ахь, я АллахӀан муьлхха Ӏибадат ди ахь. И Ӏамал, Ӏибадат дина хьо ваьлча васвас деш догӀий олу цо: хьан ламаз нийса дац хьуна, рукуӀ ца ди ахь, субхьаналлахӀ ца эли ахь, Фатихьат нийса ца дийши ахь, иштта кхидӀа а. Варелахь, ма дегӀалахь хьайн мостагӀчуьнга ла. Цундела цхьа бакъо ю хьуна, хьайн дахарехь лелаелахь и. Ӏамална ваьллачул тӀаьхьа шайтӀа хьуна васвас деш дагӀахь: ламаз дина вели-кх хьо, тӀаваф дина вели-кх хьо, саӀю дина вели-кх хьо, я муьлхха Ӏибадат, кхин цуьнга цкъа а юха ма верзалахь. Хьайн Ӏибадат дина ваьлча, кхин Ӏибадат деш дӀагӀо. Хьо дина ваьллачу Ӏибадатан хьо дукха юха хьежахь, цул тӀаьхьа догӀуш долу Ӏибадат дуьсур ду хьан. ХӀай васвас хуьлуш верг, хьо хьайн дегӀе волчул а къинхетаме ву хьоьца и АллахӀ. Цундела хьайн мостагӀа тергал а ца веш, тӀегӀорте. Сийлахь волчу АллахӀе доьху ас, хьан дага тӀе Цо синтем боссабар, хьан Ӏамал Цо къобалъяр. Амин ала массара а. Амин. АллахӀ Ӏалашдойла шу.